Na continuación, Invertí a Word, una iniciativa de Curaçao Investment and Export Promotion Agency, CINEX, promoviendo inversión y exportación aquí en Curaçao. Wanneer we ons te bezig zijn, zie je volgende pagina op Facebook. Ja, zien we zijn daar informatie aan, actueel. Ja, horen we onze informatie aan, zeker we zijn daar aan dat. En Export Week, kwal te worden georganiseerd met verschillende andere partners, maar ook met guia van het ministerie van Desarrollo Económico. De ene partij is ons in Awe, twee collega's. Di Ministerio di Desarrollo Economico qual non sa chiere basanye escuche non stem a che non seca nos mes però na fare sotro occasion tambe signora Vanessa Torrey e tambe nos irai nel martes qual te stan je dos motor antras di e siman aqui specificamente pa exportacion co hopi topico mas interessante voi nos ata discuti algun je topico nan però mette la gena na mes pa asina e duna nos era son di conta sina importante e si man aqui so mi te quere te se ti nien cosa passa però è importanza di costa ta dona no se valor de mi te la che nos comisa cubo Vanessa bon. Danki bon tardi Raymond danki pa invitarnos den invertir a word e si man aqui nos sta con nos curioso export week si pa di quater via fuori 2018 nos comisa ta organise anto e via qui nos a enfocar riba e pratica di exportación e promettere a en andava da mas tanto crea e conscientización e awareness e tabata llama National Export Awareness Week sì. Anto fuori a en qui nos avisa nos ta quere gut insuficiente awareness o nos un Biden e parte mas concreto mas di action ante se nos va si e si man aqui okay. E a aqui nos a me curso Export Week anto hopi tema interessante di pratica di exportación, però tambe non sta duna informacion toccante e paquico exportación de importante, sì. Anto chico non sta haciendo pa facilita exportación. Anto sì. È strategia nacional di exportación ta bindilante. Di con exportación de importante, pa sobra eta pa crece bo economia, eta pa genera cupo di trabajo, eta pa genera divisas e así nei por así es acción de importación para sobra botín suficiente divisas para por paga importación sí, de verdad ando de cuadro ahí exportación tabira esencial para desarrollo económico ando manera ave un de nos experto en andi ITC avisa if you don't export you'll die que mendi es ahí que men unos cinco exporta más sí. Si no no está nos economía da muri sí, sí. Pero tal vez ahí es si mandi exportación aquí está importante me te quiero si vos mira verdad que nuestro país que siempre estaba data activo de exportación no se perde cierta industria no perde cierto tanta un tiki de un simico de nos refinería cual estaba un pilar de exportación fuerte slow mas espero que más pronto posible la cosa que podrían dar de manera que me estresie. Dus de importantie is niet groot, pas om te valuten. De difficulties zijn ook voor ons belangrijk, voor ons kopen, ons merkantie, dan jij voor ons komen, bebe door dia. Dat als we bijvoorbeeld als fysiek minder, ons bijvoorbeeld, wat als sinti valt, je ziet wat er is. Dus en de Reinel van deze adresse, el adresse ongeveer voor die drie laatste einde dat hij awareness, kon abonnees, kon wat sinti, awareness is ultimo drie zijn, dat wat als sinti kila. Llega tierra, el land bueno corso. Bueno, danke por la oportunidad. Sí, me te quiere que el lazo fuera el lazo año pasado, no está dori COVID, nos mensa adaptarnos Export Week, sí. Y nos va completamente virtual. Claro. Y nada nos mira con todo nuestro rich hope y más tanto ende, y que es ganas de tener información que nos pide, preguntas que nos pide delante, pero mira que cosa que está viva para el pueblo, está viva para los entrepreneurs, está viva para las organizaciones. Okay. Entonces, tengo así
Como se llama la estrategia, entonces, mesmo después, para dar una mesura de práctica, ¿qué estrategia es que se llega a la gente? Exacto. Esa es la combinación que nos hace aquí. Sí. Nos va a dar práctica, nos va a tener, durante la semana que nos tiene, tres, seis sectores de enfoque, estrategia, orientación estratégica que queda presentada. Ando también, la nos visa, funcionan como estar sostener implementación de estrategia aquí también. Bota mira qué dirección está yendo, orientación estratégica. Anto después van a decir, bota hay sesiones caminda, por ejemplo, el servicio financiero internacional nos dig into cryptocurrency, blockchain technology, como en nos dig into e-commerce, e-gaming. Anto así bota mira mesora parte concreto de kiko el sector nan eta representar. Y también diferentes países con cual eigenlijk bobe hace negocio. Exacto. Ese me da quiero que hope en su vista abre. Es situación de 2020. Nos turmes tener en verdad de webinars de award organizar, nos estamos Zoom con otro. Es palabra adrenta con en nuestro vocabulario. Y pues estamos Zoom. Sí. Es cosa a tres que va a tener para el mercado local, después que la, pues la saturada, la cera, y en la misa no guarda, me tengo que ver algo más leutor, pues un costo bon a salir, o tiene más costo, pero todo el costo bon a salir por situación de COVID aquí. Pues a, día con nosa, sí, día con nosa comisa que estrategia, en 2019, nosa andaba a salir con COVID. Claro. Anto, en ana, ahora nosa tenemos por mi consulta, nosa papi con stakeholders, anto, e orientación, nos dice dirección, cual queda duna, entonces dirección, camino de exportación de servicio, también mira enfoque, tanto tecnología como el catalizador, el línea corra de el trayecto ahí, tecnología e innovación. Ahora que nos escoge la dirección ahí, ahora que nos atraja el Strategic Trade Development Roadmap, o sea, el camino que nos trae para nos logra la estrategia de exportación, ¿cómo te da la den? Ando a resultar con la tecnología, ta lo cual a drive economía nan mundialmente. Ando no estaba ta parte de nuestra visión y cava. Entonces, la así es mucho más fácil para nos para vender estrategia e na e comunidad. Ando ahora aquí, no está arriba, hobby bonga mina, no está finalizando el trayecto de diseñar estrategia nan para nos buy over dentro de planan de acción. Para en septiembre, ¿no? Que vamos a hit the ground running, implementar. Hasta ahora, no está base de diseño, se comienza a implementar. Sí, me imaginaba, son más cosas bien seca. Sí. Ahora, voy a tener ataque para colocar en el lleno. Sí, seguro, seguro. Entonces, con la comunidad, se me imagina, no se avisa, digitalización en el lleno fuerte. Año pasado. Forzar, con que, porque si voy a estar en algo con un ticket de atrio o teléfono, porque era una vida. Essa informação está vindo também por diferentes canais. Não está claro, nós vimos que nós temos infraestrutura, que aqui não é apenas de interconectividade. Não está claro de nós aparato, de nós organizações, para que coisa que há com dois mãos, Santa Guerra? Eu penso que tem alguma coisa para a direita. Não está roupilhão como a Corsol, então tinha uma verdade, tinha uma crítica, mas não se precisa de parte de internet, etc. Sim. Mas tinha uma boa que com outro país, então não se nota de mal para verdade. Pero, essa nota aqui está com esse vai mais melhor. Single straight for excellence, não se vai para excelência. Então, dentro do quadro de seis meses, onde é bom para a visa, dentro do quadro de estratégia de exportação, nós lançamos um Export Council também. É aquilo que um conselho que ajuda na implementação e monitorar o inteiro trajeto de estratégia de exportação. Então, um tema que eu quero tratar, tu vai já luna, agora nós começamos aqui, de parte de conectividade e qualidade de internet. Algum coisa que o barato ainda não está ok, quando está assim, direito. E há bem roupa coisa concreta de stakeholders, não? Ako ta ding area e anto ko abis okay e sa akin nante kostong ko ta bom pero akin nante kostong ko nosin ko diretso tamig amin lo bisa
tengo algún cosa para derecha para nos seguir con el camino. Y tengo bien también, lo tengo que hacer arriba en el cinema, e-government, se también está arriba, eigenlijk, nuestra agenda también para atender como parte de exportación. Entonces, se también está algo que está ganando, tiene un roadmap que nos está diseñando, pero así nos tengo que seguir para implementación. También, Torso no está haciendo cosas malas, está como que tengo que seguir pushando y va adelante, pero tiene cosas buenas que la sociedad acaba y nos está seguir improve. In verità, mi ti mascia dudo che non sia così male, ma noi viviamo e criticare la sala. Sì, corretto. Viviamo non in base. Da che con nostra chiede che tipo di evento non che farà algún dia atrás di altro, e tu non hai un momento per poi analizzare anche. Se sei un dia solo, puoi attendere, ma non c'è se legge vai. Per il seguente dia puoi confrontare con un altro reto, cuba che soluziona, soprattutto ancora sono per me. Non so, mi da chiedere con una situazione da ora di connettività, mi sa che non sono da parare, per alcun anno acaba, nada malo. Il punto è che non si accetta che acaba, non ti chiama tanto, mi do di Zoom, come dice, guarda, mi tengo vai Zoom, trovando come si usa WhatsApp, hasta mi si delivery per il ristorante, anche se costa una cena. Sì, proprio innovativo. Adesso, ovviamente, bisogna muovere di una maniera come non pensa. Corretto. Non si ha alcun anno, mi dico, ma ancora, fai 2012, che ti inserito in piattaforma, anche a purba di push, sai chi? A vuole che non si diventa in genere, e mi dico, era qua che non si incubira leader in genere in Caribe. Sì. La che mi è interessante è trovare, avevi tardi, uno scava che ti è session di e-gaming, yes. Corso, in contatto con la Repubblica Dominicana. Tanto era andato che era che quizás ho pedito non pensa. Però così è si manca il suo enfoque. Non solamente negoziare un po' come si lanta con l'altro, ben chiquito sin aquí. Exacto. E se está metiendo un meta como está buscando manera de seguro, push? Seguro. E se está una meta muy importante que mira el mercado nan con nos está cerrando acuerdo nan comercial con el sí. Mercado nan con nos en contacto con el Colombia, República sí. Dominicana, puta mira en nan el vínculo nan sí. Con riba nivel de empresa para empresa, sector privado, puta comienza a mirar okay. un desarrollo. Anto, pueden comprender que la República Dominicana no es solamente rom, con cerveza, of bachata, pero que la República Dominicana, arriba terreno de Haití, también tiene hopi, hopi bon dominar y desarrollar. Sí. Y anda bayendo dirección a más, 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 y anda grande. Que es un país enorme. 10 millones de, ¿no? ¿Puedo comprender? Que me imaginaba un compañero de corso, una compañía dominicana, Team Up, va a conquistar mercado na más grande, o desarrollar proyectos en junto, o diseñar. Sí. Vamos a que sorto de producto digital junto, sí. Para por conquistar el mundo. Que y cada un mercado. Exacto. Un cosa que me saco, la República Dominicana tiene un mercado europeo más grande. Seguro, seguro. Tiene una colonia europea en la República Dominicana. Con nós também temos um vínculo com ele. Como é que vale a pena, verdade? E, tem, não está só para ter uma função. Não. Tem mais gente para ter uma função aí. Anto no bota bota yuda lanta ti mas mio visa mas país exacto ma tende verdad ayer ora ko ahabri maya e opening di hobby bon so tu rende tava top di focus ora ko ITC a papia bota sintico e la bira parte di corso no sì sì e se la di wow okay okay sì che vai sai another base con nos sì 4 ai sì la visa ta su di 4 bia che ta domina e Simang, sì. Anto nan apprimintinos ora con la start e team na 2018 non so conoscena, nel 2019 non sa firme contract. Nan abisa ora con anta traribe strategia nan aki, nan ta hinka nan mes den e país. Okay. Pa sobra nan ta hasi strategia maniera ko skuta nan mes, na mes ta parte di e país, sì. An strategia ta pa nan tambe. Sì. Pues nan ta duna lo máximo di nan. Pa estrategia e por cana dope país exitoso de implementación. Pues un cosa importante con nosa hasita, el contrato con nosa ser nota solamente pa ayudarnos, una nota pa nan trae pa nosa, nosa trae. Sí, ta pa sentir consulta. Facilita, correcto. Exacto. Yes. Okay. Facilitanos, pero ta nos pensamento, nan nos idea nan nan ayudarnos wax cierto cosa.
però la nostra traiente un cosa importante è parte di implementazione perché sì. Non è la nostra faia ho più bene sì, non so più vi la cosa con nostra esperto del genere non si può cominciare a esportare plan sì ma da che esportare sei mai stato non si può cominciare a esportare non so idea non è brillante idea non è buona tutto arriva a papel che meno non si può visto impacchettare ponere e-commerce non è download però implementazione e se il nostro palabra con noi, con noi, queda con noi, per sopra, ora con botin e come si dice, è aire di garganta, ma se botin di lever, con serio costa, botin di lever. Ma come ne è parte di implementazione per halnos over the grens, per trecnos mei, per nos ban implementare. Agora, eu estou pensando uma coisa, nós estamos rari, se eu me quero, nós estamos, em verdade, nós estamos hope bom de. E tem a ver com o nosso background, não? Europeo, americano, latino, nós temos uma combinação, então nós viramos mais criativos. Nós conhecemos o mercado não bom. Em verdade, é coisa que não tem coisa que nós papai fazemos mais tanto. Vou dizer, tu reconsulta, então, que o senhor não tem na zona negativa, para ter sido outro bom. Claro. Então, o Bibia, em verdade, nós estamos vivendo muito mais tanto, agora você vive, você vive muito mais tanto, a maneira que você está sendo, Ângela. Como nós podemos botar um sector assim, se nós temos o sector financeiro, que para a frente, você culpa. O sector de tecnologia também está querendo, como vai vir um pilar bastante forte, mas o sector de business consulting. Você está querendo que você porta algo para o Corsoba e começa a tomar a sério, se nós, a maioria de Bibia, isso nós podemos dar. Seguro. Anda, da parte di EG também. De creative sector, seguro. Sì, no? Vai haia cubo, vai diferente direction. Sì. Anto, nos portin gente nan riba diferente disciplina. Por exemplo, nos sabe da papia, si man passa cu Colombia, pa sobra, nos tem relacion di South-South Cooperation cu Colombia, banda di, cu nos sta negociando e acuerdo comercial. Sì. Ando de enquadro di South-South Cooperation, o bibia, bota share conocimento, experiencia, expertise, cosa? Sì. Cu otro, anto Colombia, pa su regionan, na e costa atlantico, nan tin problema cu agua. Ok. Agua pa bebe. Oh, wow. Agua fresco pa bebe. Ando nanta canti la man. Anto, oh, ora no sta ti mio con noi sei con ser umano. Sta con problemi. Sono más de 90 años di experiencia con desalinamiento de agua. Sì. Che mendi, quem mio con noi? Sì, è vero. Ma ta comprende? Dus, e na nostra start mesora, e relación, si no si expertise, no sta in conversación con nos experto, nandi, acqua electra, pa sine nos por ofrecer è servizio e tanto serio so bene che dice che è servizio che può offrire más camina claro no ma comprende dus e nano stingo llega dus consultant nan riba differente area non stingende nan ora qui cutin expertise riba energia renovable sì ora qui mes nos un di nos experto nan Carol tu hai hört tabai papia già bien o den un conferencia di Irina, Irina de Organización Internacional de Renewable Energy. Club. Y también papi anamas de Ture LGO nan, antonapi di Corsou papi, porque Corsou topi di Landi. Nan has un estudio di Blue Economy pa LGO Landa nan, Corsou te sung di mayoría coste de Brescaba. Tur angevinkt gewoon als een EE. Anto nos nos samen. Nos un samen. Anto riba renewable energy tamme nos tiene expertise. Anto ere nos tingu nos a mesa connect Carol cu e grupo. Ci abbiamo minta 6 ore maruga e tingu. Ya. Vas a ir a Europa. Sí, no. Siamo de Asi. No, retrato. 6 ore maruga. Mi viene a metà l'anta, mi sigui e programma un tuo connetto. Questo è un bow, eh? Ma non è app. Se mi viene a metà di 6. Ma stiamo con la app e con la ballanta, sì, no? No, per cosa che è più interessante, per sombra, sì. Nostra dubbia, so, o più piano hobby non ti ma studia, whatever. Tu è a vuole che studia una biracina abroad, così si abbonda chi con che abbia studia, però non per José. Non ti miedi bene back, per sombra, lo mi passi e mi traspassare conoscimento in Corsol, però non è vero. Bobo vivo in Corsol, vuole vai a Amsterdam, studia in vuelo, studia in vuelo per Miami, che mandi Corsol, non ti sino. Tor camina e conhecimento que eu tinha aí de nível científico, vou pôr você for de Corsol, papa for. Sim. E pago, tá queda um challenge. Com você a Hanya, bom, é tópico que bem ainda, pero é um challenge ainda que eu vou. Bom, sim, pero dado momento tem diferente mecanismo que eu vou pôr usa,
pagano in Porto Maloga. Sì. Il mondo di commercio internazionale, buta mira ho bi paese exitoso con esportazione, da poso e sosten da bini di e governo per facilitare esportazioni. Sì. Timbia ting asta seguro nan. Sì, claro. Per esportazione. Ah, sì. Ma comprende da tipo di strumento nan non sta, vedi come entrare ba gente. Non scheta na serio con esportazione, non sta ba na serio. E tipo di strumento na acqua. Sì, è un rischio molto grande e commerciante. Esatto. Sì, ora voi sali, voi prodotto, ma che è un prodotto di voi proprietà intellettuale, voi conoscimento, voi mi sapete un consiglio con la club, sì? Sì, sicuro. Anto, se io mi chiedo che viene da forma e Big Five nella conosco visa, sono andata a pensare che se canan botin è sicurezza andata a invertire il conoscimento il conoscimento ma ne va a bisogno è parte sicuro posso già botin ha sprecato la casa me la come smessa come tu re punto noi angelo e discussione mi stessi che canari sicuro sicuro andò da parte dan cubota tu ma la considerazione ora cubo che vai stimolare esportazione na serio. Hobby ai manevo messo visto control sempre da parte exporta. Sì. Turismo, servizio finanziario, nos haf, nos refineria. Sì. Así de tin diferente servizio rango nos exporta. Hobby ai nos exporta hobby prodotto ta nos. También se fabrica na Galanta, pa exporta pa merca, pa Europa, però tenga nos un gruppo di fabbricante che sta esportando in Caribe, che sta esportando per Europa, per America e anche per altro, per il nostro territorio, ma cerca anche. Sì. Anto, è la più importante per noi che da stimolare l'esportazione, però il mestiere è un strumento per aiutare l'impresa per poter esportare. Sì. Dato momento, se come paese pone buon enfoque riba esportazione, può essere zorg per botin e facilitare. Tanto sei non sta trando di questo. È parte di promozione, è parte di posizionamento di buon prodotto esportabile, o servizio esportabile. E impresario non tambe. Quando botin, per esempio, ISO certifications per management consultants. Verrà. E mi hanno stimolato per non passare dentro. Per non passare dentro. E se botin un ISO certificering, e non sa che botin un sistema di traja, un metodologia, un etica. Vota tenne vo mesna je anta sine bo por haya mas chance pa bo po gana but effort como país tambe posicionarnos mes como un país di calidad abbiamo stati un se chovri calidad quality control sama per dire quality policy infrastructure camina non sta ban back na e tempo con nostra vada pone attenzione na calidad calidad di prodotto anche da drenta però tambe di servizio anche da varo na però tambe exportation vota in abo tingu deal e accesso al mercato non c'è anche in una di esigenza per proteggere la popolazione claro non sta mettendo by over claro, yes, claro. Mas mio control anche stimolare il pensamento che è un cosa di qualità anche posizionare come un paese che sta attende cose di qualità. Siamo a nostro organizzato un evento, 30 trozzi, qualità, delta alto. Allora, non si consigli mantenere cose posizionare sì. Con Kiko Abuta of Kiko ta è pilar nan pa so, qualità un cos con no son image passe per bene. So come sapevi di connettività, per anche le qualità so piani di Angel. Sì. Come Santa Mire Saki con mestre un body nuovo, Santa Kere in seat un body of a console e export console mesmo carga Saki. Of mestre bin to un organization bande Saki. Bom, e intenção tá que o mestre cria é infraestrutura sí. Para por acaparar tur é diferente lá nos visa componente nan de bo manejo de qualidade. Claro. Ando tu vale que a merdia nós tá tem um sessão hoje sei tá mas hopi coisa interessante tá tem a ver. Anto nós como export council nós start lá nos visa é conversação nan e engagement nós tá começa cria é lá nos visa é estrutura for de council. Sí. Pero até un momento che ti vai parare la sua curva quello che mi senti è strumento non per fare il lavoro ma comprendete non sa come si deve consul però da bere sì un'entità indipendente anche battagliavo contro altri laboratori nel locale se non stavo parlando di prodotto esatto mi stavo facendo parte di esatto sì corretto ma c'è cosa interessante cosa più interessante pensa che anche il grano votamira non è questo, sono diaspora, mi sa che un tipo di passione, con voi sa, però sì. E qual è il trigger di diaspora, non mi sa che?
a mi te quiero decir, vos has de consultar cosas, conceptos, como te dice, está esencial para vos seguir desarrollar como país. Entonces, sí. Para papi seguro de crecimiento duradero. Entonces, vos tengo un proceso en la financiación de la visa también, vos me necesitas ciertos instrumentos en place. Sí. Entonces, ahora no te vivo en un país tan grande, no te mira que está aquí en place para no seguir desarrollar. Entonces, si no mira que el Corsao está haciendo esfuerzo aquí, también es un trigger para no decir, hey, aguanta, está Corsao bom base aquí, hasta no está haciendo, entonces, ¿cómo está a mí por donde me aporte, basado en mi conocimiento que me tiene allá afuera? Entonces, me pongo en el Corsao, aviso que, hey, está aquí no está haciendo bom, man, es famosa palabra, best practices, ¿no? Con los pacientes en Corsao más mío. Sí. Ese es mi tequero seguro, un trigger. A mí, mi amigo no fue seguro, también mira, el desarrollo de aquí, muy interesante. Te no me quería, Cuba. Para, digo, no, Corsao, Corsao, pues ando haciendo cosas aquí, mamá, de Export Week, ¿no? El programa, que no me dijo, oh, ok. Sí. Que me no tiene hora, no te quiere, ¿no? Ah, no, no está sin el, no, no está base, para que atrobe, no se tengo que seguir, la que puse en la vaina delante. Eso, no está, no está siendo estable, no está siendo estable. Sí, apuntaba de interior o aquí. Qual é o tópico que eu abro que era durante o mês antes? Então, você consegue estar claro mesmo bem com o sol? E gaming, seguro? Mas ainda não é bem, porque na hora mais de RAF, me escreve-se sobre videogames. Sério? Sim, sim, sim. É a representação de meu homem, de minha etnicidade, de videogames. Então, você está local máximo, trana, Nikam também para tester. Então, estou baixando de mim. Não tem tempo para jogar videogames agora que mais chamas. Mas tá algo que é a gaming industry, tá uma indústria open grande e tem open sending. Mais open mesmo. Eu pensei, ah, não, tá videogames está wega. Não, é coisa bem mais leuga. É coisa bem leuga. Mas, bom, você sabe de serious gaming também. É que não é simulação. Sim, também. Não é só o piloto, não é? Sim, correto. Está em um game, não é base. Sim, correto. Tem fórmula e não é usar também. Sim. E passar o tour é o trajeto que te ajuda. Você imagina, vou pôr bem que trajeto que também, de nossa educação. Essa é a puta. Sim. Que o jovem, nosso estudante, não tem muito mais o feeling para mim que não vai, nunca minda. E vá, de coisa que está aqui, me está mi te quiero que en verdad nos queda tres innovación y qué calidad de vida conocí en el Corsao bota bien bota en ganar bien back porque aporta siendo aquí sí. Y no está visionando es para bien obligada un poco pero sí sí bota escuchando ahora que me llevó y porque agregar en el pensamiento que toma contacto con nos no está abrir tal vez nos organiza año pasado que diáspora víctame. Sí. Yo sabía en la semana, yo no sabía digo, si un día lo los organizaste semana y fiesta dos días. ¿En serio? ¿En serio? Sí, más de trabajo no tomo tiempo de su curso. Sí. No voy a ganar. Pero no me gusta. Sí, no me gusta. El challenge está siempre algo que te queda trigger, no está. Sí. Estoy seguro. Entonces, un tremendo team liderado por Vanessa. Entonces, mi colega también, de Bess. Sí. Aplaudí con al mi curva. É com o Conan Tatrano e o de Export. Não sim, tá não. Não, tá bem. Você sabe que esse é o do que está no país. Sim, sim. Não, mas você sabe que me dá uma parte diferente de consulta em qualquer sim. Lugar. É discussão no tapete. Sim. Tem discussão muito forte. Sim. Sim. Esse aqui, você está criando de mesmo um database também, de tour sim. E ponto aqui. Sim. Com outro não pode chegar, mas você está em dados, não significa que quem avisa nada, ou de... Como nos pode chegar na dados na aqui para visa? É isso, não? Nós estamos trazendo data driven para Corsao. E não é que vai me imaginar. Sim, sim, sim. Esse é seguro e não é que vai. Então, nós temos um caminho da bastante largo para cá, assim, para chegar. Então, data está um coisa muito valiosa. Que é diamante, mais que diamante. Sim, mais que diamante. Então, nós temos diferentes... plataforma que nós está participando de NG, para nós por chegar na e lá nos visa na e melhor approach para como nós vamos organizar isso aqui. Nós temos diferentes intentos que nós temos conversações andando, andando que era pronto, nós só temos que dedicar atenção na data. Na data. Sim. Então, se me está com a meta aqui, de lá que nós não temos que maneira como testigo e nosso oyente, que nós vamos atender esse. Sim. Isso está sumamente importante. Há um hobby de visame, está base, está sendo um estúdio para a universidade, está visa passar. É a coisa mais difícil para borrar os dados. Sim, então, sim, eu sei, mas não por vai, caminha-me que vai.
Alguns semanas passaram outro tempo exame, mas decidi vai assim. E estudar afri para tema aqui, passou para riba e sei, já acaba, tem banco de dados de um outra universidade, yeah. Com a luz passada foi Jesse, não me será sinta com um grupo a tropa yeah. Acumular um certo candidato de dados para assinar e eu vou aceitar. Uh-huh. Não, ela... tem. Não tem, mas não está organizado. Não está organizado. Isso é lá em um outro coisa que me deu aporte para estar muito mais grande de tema na atual. Yes. Deus me taquere com esse em verdade vai vir, é ponto, bisame. Já vieram ou não se um sessão sobre artificial intelligence do sector de utilities. Então, com uma diáspora de Corshow, também junto com um time de diferentes expertos, também explica o que com a desenvolver para atender com data aqui na Corshow. Mas é uma coisa mais interessante. E também é para vir o export product. Seguro, seguro. Já vieram ainda não é boa. Já vou sensar. É isso que tem de data, que também sabe que tem de data, já vieram ainda não é boa. Voltur. Facebook page que tem o Ministério de Desenvolvimento Econômico, está MedicineX, que está em nosso live stream, parou com outro, nossa turma e conexão. Correto. Mas dentro do turismo também, a data está mais importante. Uh-huh. Agora que, algum ano passado, eu estou vendo uma oferta, então, me avisa, eu não me estou forçando, tem uma facilidade turística. Qual hook está a usar? Passou um mercado hook, vamos para o suco. Eu respeito isso porque na turca minha sinto isso mais safe. Agora, se não tem nenhum de nada, para luz acende, luz ascendente, a televisão, a monitor, a drive, para não tem nenhum de nada. Você anda, busca dados, você sabe, não menos sem tempo. Agora, isso custava a placa, sim. Você vai comprar 10 monitores colocados para ser bonita, para não tem nenhum de para de... Ele não pode nada. Era com a drive, luz acende paga. Que me ande para nós, para a parte de utilidade, me dá gosto, para ser a cost of doing business. Sim. Mm-hmm. Yes. Depois, reduzir esse aí, para ser uma bolsa aqui, para usar assim, ou não. Antes, para correr para salvar um livro, para mirar toda a oficina, acender uma luz, não entendi o diálogo que tem na oficina. Yes. Perder para 90 horas. Sim. Agora que me dá querer, está na moda mais para nossa viva assim. Não. Não. É que não, ainda hoje em dia tem luz, não, com hora que não tem uma visão de ainda. Sim. Riva senza andare a trarre, andare a pagare, scappavo. Claro. Sì. Claro. Ma se mi chiede che l'impresario ti incontende, se tiene un costo, non è buono, però la qualità si alta. Sì, corretto. Il sistema non è molto medico quanto può usare. Ergo che mi ha fatto una conferenza di sustainability con una organizzazione. Sono Santa Barbara. Sì, e ti ho anche una Avila, con una compagnia di Fabio in Papa, che non offre questo tipo di servizio. Ti ho alcuni hoteliere che non interessano. Pero después me antes de COVID te da la ding entonces en ano para tener algo ahora que tengo que ajustar back pero está ahorita una inversión me tengo que hacer un tiki ya un tiki toxificante pero ahora para tener para reducir el gasto pues algo para estar ahora que un cosa más simple en la que está colectando data todo momento tiene cierto cadena hotelero para fo ahora voy llegando no te puedo saber tipo bocho con la gana no voy a portar porque para nos cambiar bullshit no. Quando abbiamo bocche per noi, bocche, bocerbette, non si no. Sì. Se noi siamo, a volte è cartone, allora abbiamo $5 di whatever che bocche usa di un hotel. Questa cosa è semplice, però solamente chi sta facendo, collettando data. Data. Yes, yes. Sicuro. Per se non va, non costo, non. Claro. Per se non mette, per in prego, per una, per greco appena, per se altro costo, non legato di la pagna, la conosco. Sì, yes. Se você tem que pagar para 5 bens por dia, para pagar 3 bens, então ainda está bem outro custo. Costava um macho de placa mesmo. Eficiência, não? Sim. Mas não é assim, não é assim, empresário não, traga com data. Sim. Desde a Assembleia Vivano, que tem uma visita de 2 bens, então a data está bem a trove de lante. Mas também é um ponto que nós nombramos, segundo o tour em tour, sessão de Invertir Award, formação de nosso empresário. Boa área. Papiava nova. Sim. Digo, quando as pessoas assim, isso, onde funciona, eu tenho que sustentar o setor que nós temos como prioridade na estratégia nacional de exportação, uh-huh. É função de skills and entrepreneurship.
anteori a metà team leader di team A, anteori nana nos ta base ta wak parat ki ko te skills nan ki ko te competency nan ki te abilidad nan ku nanti mester panan por sigi desarrollana mes anto tambe como te stimula mas se parte entrepreneurship bini on the back for curriculum na school etc. Anti pari idea ki menos wak ki ko ta e sa bottleneck sa costa ko to stroba pero tambe ki to solution anto e nana te e bonje approach metodologia di IDC no? So na wak okay ki to stroba no so pero okay shanam ki ko te solution anto la solución en concreto, entonces en cierto modelo, ok, verdad, la solución aquí, no sé, es un plan de acción, ¿cómo te va a traer solución? La solución está en tiempo, en tiempo siempre, quién es un responsable, en teoría es solución factible, pero no vengo un bla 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 para algo, no, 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 ora para que team consultación a veces en el nante me doy motiva más que está ni una sesión en tres horas largo de Zoom sí. Pero en nante que la fin me importa en dos horas sí mis años se show sí ando también para aplaudir con ITC que de otro so dor con ando para viajar vini la mesa sea virtual ando para aquí una sesión tres horas larga sin así interactivo no usa algún tool también en nante un programa un software de Muriel como hop interactivo costan como nos posicionan de lleno usa no tengo viajar no con show ando ahora no está haciendo sesión también más interactivo, en vez de meeting más grande, más, o sea, si es virtual, entonces tú rendes donde no soporte, sino donde no sostiene idea, ¿no? En vez de portar bajura entero, un lugar grande, etc. Entonces, sí. Esta babo gasto no andame. Sí, sí, costa, esta cosa no puedo tener cuenta de cine, DJ, pero la verdad, el punto de skills en entrepreneurship es muy importante para sostener el sector ¿no? de exportación. Entonces, but con esta forma, no se andan parado. Me quieren nada malo, en verdad, pero tiene estándar, ¿no? Cuota buta, en verdad, si no se va a pedir de calidad, cuota esa que va a mandar a Surnam, esto va a ir a un costo otro día. Un día si tengo cada día con abrir paquete, no quiero sorprender. Entonces, pues, a vos, en verdad, por el estándar de ese negocio, ¿qué es lo que espera para el cliente? Entonces, ese es un hobby delante. Tú tienes que pensar para delante, ya, ¿cómo fue? ETI, pero non so perché da vantare in 2020 ni 2021 mai qui. Non sto dicendo beh, con lo spol lanta, non so economia trove. Anto con tour tools che è possibile, pa assina e pa non si llega back nunca más maniera età. So tin país che por aguante. E te un momento che corso ta, mi mes por aguante cosa qui. 5 mi sentin tanto sofrimento la con lo spisa sera, no? Entonces, ese man disporta show aquí. Si gumo sanda si cano con ne, avete di 2 dia. Quarta e momento trempando ainda, però che cosa cosa usando mi sei e sai che mi che è capitende fuori di e gaming di avetardi. Adesso sono da me come che tende sicuro, ma ne sono fanasse di artificial intelligence, se dopo importante. Ne va sono andando me con di doing business Colombia, no se tinta un hobby importante, la pasa acaba, pero ahora doing business with Africa. Sí. Totalmente un costo que me dice todo nuevo, solo piensa que tiene África, digo África, no vaya a hacer business con nada, está corrupto, etcétera, pero ahora que tiene iniciativa, van a estar para elaborar el budget de Sex Chamber of the African Region. Con Corso también forma parte de ahora aquí y con los veas y business ¿cómo se dice? Trilateral también Corso, South America, África, etcétera, con los uni e la zona e también de comercio, pero también la zona también cultural, etcétera, entonces tiene open oportunidad, entonces ese está algo seguro que no vas a vivir pero ahora también doing business with Europa, with America, etcétera, doing business with Africa. Sei tan nuovo, sei tan nuovo. Quando ti sei Vanessa, non so, è tipo wabo, se mi sei... Se niente non può mirare, è tipo raile da wabo, Vanessa. Expliquei, tá, vou coisas a favor. Sim, não, é costa com nós há mais tempo, nós estamos buscando uma maneira para nós começar algo de um continente gigante. Mais grande mesmo. Ando nós como um botão chiquito assim, né? Sim. Como também assim. Ando nós a começar a explorar, nós sabemos topa é Sixth Region, Global Chamber of Commerce, ando de qual é a Sixth Region, passou é União Africana, é African Union, está consiste de 5 regiões. North Africa, Mid Africa, West Africa, South Africa, mas como é East Africa. Ando botin também de 5 regiões.
Anto, e Unione Africana di nostra bampone, di sei regioni, che è Western Hemisphere, che è e Hennenan, con un ancestro nan a bini via di sclavitù, by establecenan off volontariamente, non da bibando den e Western Hemisphere, de caso e nos che menciona e sei come di sei region. Uh-huh. Da sei e organization chiama Six Region Global Chamber of Commerce. Okay. So botin e africano nan qua by volontariamente by establecen America, et cetera, pa busco mio futuro, però Sigur. Botin tanto ai a passa. E sono anche bini obbligati. Claro. E dopo a chieda e a settle sì. E a bibando a noi non sono conosce Africa. Sì, non sono. No, non sono conosce Africa. Non sono d'Africa. Non sei io il corso. Lo comprende, però sì. Non si vincolo, sì. Lo comprende? Anto, e Africa non conosce noi. No. Non no sa con ancestro non che mendi dos tipo bei sera conosci con altro tipo bei conosce altro tipo bei comprende altro non so sa e cultura africana una cultura non di noi non so da di na però non si influenza sì come ha detto generazione tras generazione influenza anti dos ora che ti un po' picos andando cu è passato colonial che è passato di trasporti di esclavo, mensa handel, dos hobby costa passando Ron Moon in America, Turca, in Ghana, chiama secondo me 2019 the year of return, cammina anche invitato americano nan in visita Ghana, adesso a chi nana ma da sentivo una casa, un stunt perfetto, ma c'è great mess, ma sa quanto gente vai vestire una mess na Ghana? Sì, sì, sì. Non stingo la Ghana e pure altro paese, ne sa? A chi non ha un potenziale? Sì, sì. Ma come ne? Che ti ha un costo di WAC? Sì. Costo di Hasi, e poi può Hasi negozio. Anche se non si vai build up. Anche se non si engage un tiki, per non sai un tiki entrata. Anto, for the rest, non sta bene, se non round table, per non delineare agenda per Africa, per così non abbiamo cominciato a guardare direzione. Il servizio mi dice sicuro, non può offrire, hasta turismo. Sì, mi immagino. Hasta turismo. Mi immagino. E il paese è un cuta petrolero in Africa anche. Come no, si refineria. Non si refineria, si tratta come che per non bexi, per non chiedere l'Africa. Esatto, va a comprendere. Sì, sì, sì. No, è interessante. È sì. Interessante. Sì. Mi immagino che di con corso, di con asco e corso. Pa, No, corso, asco e non corso. No, ma non sei proattivo. Ah, non sei proattivo, sì. Non sei visto, e non per non conoscere corso. Io in Africa, sa tu non corso, mi dia buona da pensare. A tornare a positivo. Sì, sì. Wow. Sì. Corso hobby vi ha sorprendente, no? Sono lunga non tenere, però ora per what? E di ITC mi ha detto, senti un degree of sophistication, ma mi ha realizzato come santa posizionata nel mondo. Sì, so, non sta capa con altro, non sta criticando, non si può fare nada buono. Sì, tu mi dici che mi sente molto in questa birra, vedi da questo qui. Quando si usa più con un paio di altro. Sì. O se non si fa che è vero, con l'ultimo, un di noi corso, non intero, situazione di Javo, che crea nel suo canale, da un io corso a llega skills and los thing eh da un cos incredible dus e coloso di barco e maniera e curso abilità e experiencia però e tin un don così una persona ti un don pa mira non sti un don pa fet objeto nan mira vane va con sta has de baseball e cose ti viata inexplicable non sti un don and dorie sei no sta funziona hobby bon una con un po' nello for al camino si usa nos optical sì anche lexi vos claro così va con gaina che a train así mi messo un tiki baseball team da mas mucha e vale también straight trip bo un piede chiquito si quiere ver al tetero como todo con esta cueva le quité fe combina botín con busque se lo da tanto tipo caro también da los botaña botabira Bota bi robi mas flexible. Sì. Ora non llega ne falti hierba, ne mi immagina tamo ne colchon. Sì. Sì. Mi tocca bala mas, però. Che mi categorizzi sì. Però è cosa che gaina che ta si nota normal. Sì. Ma comprende, dos no sting un don. Sì. Ma comprende, dos e o dia e cosa passa, mi devisa, mo sa botisa. Anche lo come sera shoot ma stando, quando che nos mestra botun tiki ma promotion raige. Sì, però mi ta chere e manermes e la si asna tanto bia.
E anche l'altro altro su passione andiamo a Cuba ti costa un buon non chi bre altro la che la che non è che bisogna che vai cominciare a esportare da Bonaire che llega la che su costo e sa con ministero di sviluppo economico te per assistere per llega e na cultura partners nande e consul export consul cuti dus a me lo bisogna sigi volg interessi ma chi tem um session mais prático que você sabe que te, essa aqui bom mês para atender se botem é ponto de e-commerce também também sei também está hop interessante sim para sobre tem diferente possibilidade tanto curinde ou da onde nos partners lá também tem dois session hop bom amanhã amanhã nós vai apresentar em New Haven industrial zone, que é uma área nova que nós vamos abrir em RAF para atrair inversões e atividade na industrial em zona franca. Então, esse é um curso mais agradável para o para WAC, mas tem uma possibilidade para a empresa. Não? Claro. Porque essa que está em um outro sistema, não? Pensa em free zone que você tem. De antes, imagina algo novo. Sí. Nos que divulga trucos, pues si no vas a escuchar más. Yes. Pero escucha. Innovativo, sí. Innovativo es actividad que nos está by start in Anan. Entonces, otro cosa interesante también de Corinda está que en la sesión de e-commerce de Jawebs, nos está by presentar una plataforma de e-commerce, y la plataforma está abrir para empresas locales también. Precis. Que me dice, empresas en Jafo, por así usar la plataforma de Corinda para hacer e-commerce. Sí. Entonces, nos tiene un par de empresas en Jafo, pero empresas en Free Zone también, pero para fuera de Free Zone también. E c'è un amico mio che è un moderatore di Jawebs qui, di Michele, che ha invitato a ascoltare, ma questo è molto interessante, questo papi, so, mi ricordo ora l'apertura nel Ministero di Sviluppo Economico, il ministro di missionario Stefano Martina dice, «Anto servizio non ti lo por? Ora attende sì, ma mira, dopo vuoi vira grandi». Sì. È cosa sia molto interessante. Sì. Perché adesso me lo devi dare messo per me parte. E dico, oh, dice, por, sì, servizio, shonan, non lo vedo, non spor. Anto tambe, mi ta volve visa, e parte di già bene che mi ta bete un session di bo proprietà intellettuale. Sì. Per me, cubo manda turco, cubo che manda pa fo, per una maniera di proteggere. Non un visa, bon, e botte ponce creme, ta, me vengo ne. A voi, almeno mi sarà proteggere, basso tiende fo, ma ne na bebe, na trae. Sì. Esatto. Yes. A voi pensè, na bebe, na trae, che me ne purpa maniera di llega. Na bureau intellettuale eigendom BIP fa assine e non puoi dare un trajecto per proteggere la proprietà intellettuale se già bene se lo do ora sì già bene merdia sì anto è un cosa più leuk che è essay competition sì
Sì, nel quadro di strategia nazionale di esportazione, una maniera in cui noi stiamo promuovendo l'esportazione di nuova generazione, anche la generazione che sta lavorando a scuola, all'università, è una maniera di una competenza di essay, quando abbiamo scritto un essay, quindi abbiamo visto che con tanta mira, il sviluppo di Corso, basato sul concetto di esportazione. Con tanta mira, sì. Quindi abbiamo scritto un essay, abbiamo vari premi per attrattivo, anto già abbiamo nostro bai annuncia e winner nanto non sai total 27 essay co a che entrega non sto proprio sorprendi ma e cadere no sì dus a mi nama da mira cu a tiora non stinku do ne generation no ba tam opportunità e aga na aiuta pensa tiora nanti buona idea anto original tiora no stinku guia na erba e idea che potinco assini che potinco ponen che de otro pa e bira factiva casi mi sa casi ma re bia nanti buona idea ta no sto avanti idea na tra sono sta meta io un sì però pensa assini che non sche stimola pa dona na un podio un plataforma con una mira co e mi idea tambe da conto mi idea tambe da importante pa de sorvegli ma tanto pensa che pubblico tambe e sì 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 live riba nostra plataforma nan and the essay nan tambe passando si pubblico po che sa sin commerciante co ta bisa e mi sinta va per humi sì so ai ti si tambe lo vai pubblica e viene no sì do se lo vai bira tambe un metà immagine interessante commerciante sì. Non sto ascoltando chissà sta un buon momento potrebbe dire e guarda metà poi ma ci diamo da qui per capire se è un concetto nuovo chissà sta un buon momento per potente c'è bene qui e sì chi le sa chi sì. Cotur e joven che attrese e assina e può essere buon uso di gente vira partner con noi sì hanno andato studiante a livello bachelor di nostra università non locale intendi tanto avere un attimo se un stage plec sì, sì. Sì. Nam, chissà sono messo azionista, no? Ma non so pure, no? Studiante, non so che non conosce altri. Sì, non so. Zitto? Sì, sì. Ma so, mi chiamano, mi chiedono che más nos, más joven nos empresario in realtà, más tempo tiene per poter falla la che nos visa. Ma sombra, ultimo invito mira, un mucho hombre, sa che vuoi visare anche l'ente di nodi di bai tra però ma giorno sufficiente diciamo che dice 5 anni come sa bene cats e tassi lo che è interessante e tu si chiesa di mas unico che ti ande ta compra na ta bene na pa mio con ganashi di bace ande tra un buon sen ok che mendi nota na nodi pa vuoi visare ai mita young non ti interessa o plataforma mi se ti non sa tra andria plataforma di pago e se c'è webs escucha, sì. So è molto interessante per noi che da qua che cosa che sta qui per di PayPal con tutte queste cose. Ma ieri non sta tenendo in curioso export consultante di internet, non sta tenendo di payments, non si un pari action concreto, sì, no? Ma non si risolve. Ma siamo di volgare un dos o fatta segreto? Poi è parte di regulation, lei non lo tengo cana, però banda di SI anche mio apertura e cooperazione di banco. Sì, sì, sì. Ontin non sa che è un po' quieto, però già non sto da pensando. Da sineta. Yeah. Esa che non crea nessun competenza falsa, no. No. E cosa che lo dona molto más forza. Ti un mi to bisa trene by Falke Saki, organization che chiama e la comisa na Brasil di un colombiano, però cosa che sta crescendo na Brasil enorme, chiama New Bank, NU Bank. Okay. Lo che gana che sta un estrago, che mandi pa sombra. E consumidor quanto mais progressivo, muita papel de jovem, como progressivo, que sistema na novo, para ser su pago, que é uma transação com outro, e vai ter minha bicycle, ai, eu me nabo de 5 florim. E como me seta nada outro, como está com, te apseca outra, sem que te coisa firmando. Deus, esta dona e comércio, lançamento, tique informal, também tique um tique força, posso, ela ajuda, está tendo que pôr a cor e chega. Compra na grande escala 10 becchi di saldinci, vende in bar e vende gana 20 cent. Di extra di temporada per fare l'anca passa qui. Ma non la gano sunga molto roll di bordo, sono sofisticato, però te di bar non sta. Esatto. Te di bar non sta, non sta se nada di bonus mies, ma non sta visa. Esatto. Altro punto, non scade un bar e ti su identità, mi che vai molto leo di in giro, però se non chiede, e tanto può dire algo con nostro visa, hey, si può mira. Un Wayne Woods, se non si conosce Carlo, se non si conosce Peter May, se non si conosce un Boca. Sì, non si mette chiede di così, non so, sì, un Boca, un Banda Bow. Sì. Se non chiede di così, non si può dare attenzione a chiedere del creative sector, se lo hai lavorato. Sì, sicuro, creative, perché è creative, però perché è un altro settore, andiamo, è un turismo. Mm-hmm.
e poi c'è il turismo, può creare anche IT, club, hubs. Sì. Precis. Ma papia, ma ne punta da un luogo ideale, però non è un smart city. Ah sì, ma queste cose, basta tempo per essa. Tutto l'edificio è per non para, ma scinti che sono qui, la nostra banca, officina di non cammino open qui potrà. Claro. Altro punto che sempre sale di invertire a lavoro, cooperativa, ma sa mire possibilità di situazione di esportazione qui? Sicuro. È más. Hobby di una marca grande nan internazionale ta cooperativa nan ta. Asinata. Asinata nan ta. Asinata. Pa comprende che vendi bo po comisa la seca, punto. Ando conquista un mercato nan grande, ando compagnia nan ki, ofe cooperativa nan ki ta enorme. Seguro. For al conosco ba Latin America nan ta rispetta e cose. Ma shopping mes. Meta magna e costa di Colombia ko pa pedir jay. Si voye como cooperativa nan ta bisa ton forza ting aqui. Sì, como laga. Ma è interessante. Tu escoia si ting Raymond, cosa fai di hobby ko yasi? Tengo ko yasi shonan, basan tutta bom bini pa sigi e programa. Nos ting 5 minuti mas mi tecnico. Ta di bosan. Ki di con nós temos que continuar a seguir escutando aí aqui. Bom, lá me disse que lá embaixo é visão de estratégia de exportação nacional, é visão de que Curaçao where business succeeds. A minha querida receita é a qual nós temos que invencionar, mirar para adelante. Aqui não está caminhando, o business está virar exitoso. Óbvio. O negócio virar exitoso. Sempre está nos treinos, sempre está nos motivação. Sim. Então, nós podemos ser ele. Mas nós precisamos, como eu amo falando para deporteiro, se não, a baia adelante, riba área A, mas riba parte de empresa, digo não. Sim. Digo, parte de negócio, parte desse negócio, parte de exploração, nós podemos ser ele. Sim. Vamos mirar com Curaçao where business succeeds. Seguro. Sempre está a driving force, para você escutar esse máquina e para você seguir o que desarrollo no andamento. Sigue em contato com nós, sigue em contato com o Ministério de Desarrollo Econômico, agora nós vamos de exportação, nós também temos territórios de meu negócio, cada amigo do Bingo, nós estamos com essa guia e empresário. Nós temos o começamento, hora para começar, mas nós temos hora para exportar também. Então, é seis meses para ficar. Aplausos para seis meses, que é a minha vida mais. Não, mas estou contente que seja. Sim. É uma plataforma virtual. É uma plataforma virtual. Sim. Eu me sinto com Mariela Trove. Mas é ideia bem forte. É sector internacional. Oye, não, bastante escuchar. Tem uma competência sana. Está colaboração. Colaboração. Não, mas está com competência da boa, está que da excelente também, não? Sim, é entrepreneurship da din Antonio Rey também. Sim, sim. Nada de essa coisa. Eu sei seguro, pero você aqui conta duchi de meio e forma com nossa traco outro. Nós para sobra empresário, tinha que passar, você maneira vou ter o astra de um auto, de um auto, agora vou trabalhar B, e tá passa. Promena anda pa checo agua, cabeta ya su abon, cabeta ya su brush, cabeta e droger, cabeta anda seque. Pal empresario te pasa den e wastrat di meo. Eta comisa, pa sobre que comisa su negocio, ta es sector underneath. Eta den un sector, ku ta es sector EONI, di usorg pa e sector por desarrollar. E la llegan a un punto que mende tinku exporta. Ander eta pasa cerca e sector verde lance economis de samuera, junto con Cinex, junto con Cámara de Comercio, do que corrinde, do que tu é outra entidade, né? Que por facilitar a sua exportação. Para nessa, vai proteger e coloca para caber papi de jeito. Eu também, então, bom, sim. Pero abo tem uma trajetória com você, basada de como você faz as coisas, diferença. Sim. De boa parte, eu trouxe, o que mais você quer agregar para me conhecer? Bom, para invitar você para seguir a sessão, se registrar, para botar dentro do Zoom, call, então vamos para seguir questions and answers que você tem, botar mais interativo, ou qualquer via de plataforma, seja via de Cinex, sua página, meio, sua página, arriba Facebook, meu negócio, sua página, arriba Facebook, e também Curaçao Export Week, também tem sua página.
ando via entrevista cu e plataforma e nostra stream passo nos che llega nos diaspora tambe se ende na Holanda ta hopi biata sintonisa entrevista cu e nos en local verad, verad. Nostra brei de plataforma mas tanto ya yes, mas bon. Tanto ende da wak esna a fotta meta wak nos hopi interesante yo nan mane pasando tende ki ti hopi cos pa si ti hopi cos cinco si conjuntamente sali io mi sa non sconde más con perché hace negocio perché hace negocio papie con otro non quizás vado a visto però Michelanto en veico otro ten cooperativa non so per di giavore sí, busca cosa insistente join so mi ta quiere un forza con mi sa con me ta meta a promover esa aquí no sto metto manos un via un entrevista completo di pesa aquí di va cooperativismo pa sombra eta algo con no sa di che cosa nos maniera di buta sam sí. Tá dois maneiras de financiar nós mesmos. Por outro lado, um SAM de blockchain. Sim. Agora, nós SAM de primeiro blockchain. Mas escute o coletivo, obviamente, ainda não é por aqui. Então, ouve como usa blockchain technology para impact economy, para desenvolvimento de economia. Então, obviamente, está arriba nos Facebook page, vai aqui. Muito interessante. Dois. Tecnologia, nós visa com ONCO e acionando de empresa tradicional, está possível. Nada novo. Da album mi stinca boppa shondenge, pensei non stai, sigi inverti a war, sigi inverti a un collega nandi meio, non sto più contento con cada bia che nos chiama, bastante, e con, e in questa zona non posso forzare, ma non sta sentare con altri studio. Sì, con mascia relax. Mascia troppo oggi, non sti se la garai nel bai, posso non ti puoi ascoltare su gaming. Sì. Mi nuovo di chi c'è. Danke, tecnico, signor Maduro, danke per il tempo. E, anche due settimane stai a trovare con Inverti a World, un programma di Cinex per Corso e Corso per il nostro, per il mondo. Thank you. E sa chi stava a Inverti a World, un'iniziativa di Curaçao Investment and Export Promotion Agency, Cinex, promuovendo inversione e esportazione a chi na Corso.